Ele, biak Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. A gilvak khempeuh khut lam dih ni guai tuni. A laisai khut lam khempeuh Topa minthan ai ta hen maw. Pawi pai in gilkial cih bang piang thei lo e. Second question. Gilvah a ihmut suak teng. Tam kei ei, lungdam ing ei. Mete. Ina, a beisa kha nih lai ina, committee tutna kinei ina, i bawi, i pawi tak ciang ina, i thulu ding le i mungtupi ding bang hi ding hiam cin khua khat pan, pawlpi khat tek pan ina, thulu kipia ngeingai a. Mate, amen, Topa Jesu hong pai ta in, ahi zongin, Topa bang pia ding ka hi hiam ci ahi zongin, tampi tak kipia ngeingai ina, tua pan ina, vo hong kipiak tak ciangin, hong puah pha in, ci in, vo tam ngah pen a, ahi zongin tua pen deihtak i et tak ciangin puah pha cih sang ina, bawl pha ci leng, a lai original lai tawh kituak zaw hi cih thu hong om tak ciangin tuni i thulu pen hong bawl pha kik in cih thulu a suang hi hang. Tua ahih manin tuni a hong pai khempeuh in hih pan na ciah tak ciangin bawlphatna a ngahsa a ciah kik dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua bawlphatna pen a pualam pan hi lo ding a, sunglam pan bawlphatna hi ding hi. Lungtang puahphatna hi ding hi. Siatna, i lungtang siatna khempeuh pen puahphatna hi ding a, lungtang langkhat bek tawh hong pai mite lungtang cingin a ciah ni hong hisak ta hen. Lungtang kitam mite Topa in hong phop kikin, Topa adingin a nungta, a ithuai lungtang, a melhoih lungtang ahi dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin hih pan i ciah tak ciangin i pai lam ina nong et tak ciangin kei bang na tal, ka tal bek nong mu ding uh a. Tua khit tak ciang hih a pan nong lut tak uh ciangin tangvalte nungak a etteh 7 days sungah nungak melhoih ka mu kei ci uh hi. Nungakte tangvalte et tak ciangin ah tangval hoih ka mu kei hong ci uh hi. Ahi zongin hih pan i ciah ciang hih a teng na tun uh teh ki-en le uh cin, nong pai ma na muh bang loin melhoih si a cisa na ciah ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni bawlphatna i cih tua hi. In Mary in ah a sanggampa John A sanggampa amau unau nih bek hi-in ah, it lua mahmah, ngai mahmah hi. A neu tunga kipanin ah unau la hi, lawmta la hi, nuamtakin hong kikhawl uh hi. A gol tak ciangin tua a sanggampa pen drug nasia takin hong zangin ah, siat cihtakin hong sia a, a kal khempeuh a zan cip dingin hong siat tak ciangin zato tungah, zato ah siavuante in, "Hei, hih tangvalpa, tavuan a la ding kua hiam?" ci-a hong kisap takteh a nu a pa om nawn lo ahih manin, amah bek hong pai in ah, "Kei hih amah ka sanggampa hi a, amah tavuan ka la ding hi." Tua leh siavuante in, "Na sanggampa a sawt loin si ding hi." Mary in bang ci? "Siavuanpa, ka sanggampa ka puahphat theih nadingin, a nuntak kik theih nadingin bang hih ding ka hi hiam?" ci hi. Siavuanpa in, "Na sanggampa a nuntak theih lai nadingin na hih theih khat om hi." Tua leh, "Siavuanpa, bang hih ding ka hi hiam? Siavuanpa, bang hih ding ka hi hiam?" "A kal laih lecin, a kal laih lecin nungta thei ding hi." Mate. En a thu zalan sau teng khawm, en khawm ni. A sanggamnu in a sanggampa it lua mahmah ahih manin, ama kal le a sanggampa a khek hi. Hong khek tak ciangin a sanggampa a si ding kim lai hong nungta. Nidanga a neih ngei uh, a kikholh ngei uh dinmun hong tung kikin, a sanggampa drug zanga, zatui zanga a hai vakvak lai bang nawn loin a unau in hong kikhawl kik uh a, a unau in itna thu hong genin itna ankuang umkhawmin kikhawlin thu le la hong kikumkhawm ta hi. Pasian khut sunga omsa mi tampi takte tua tawh kibang hi hang. Pasian hong itna thei khinsa, Pasian a dingin a nuntakna a nei dinga theisa hi napi hangin, dawimangpa zolna hangin i gamtat sia a, pasal te bang gamtat hoih lo tampi i thei tam ding ahi ve. Numeite zong tua bangmah hi ding hi. Ahi zongin Topa nungngatin i sia, i siat tawp khit tak ciangin tuni-in Wewoka camp i tung kik a, Topa khatvei hong bawl pha kik in a ci hi. Bawl phat ding a ut khempeuh hehpihna tawh hong ding unla, kei tawh ki-apna khat nei masa ding hi hang. A beisa a na siatna khempeuh na kimu hiam? Bawl phat na ut hiam? Gamdai takin minute 1 sung lungsim tawng panin ki-apna nei ni. A vanglian Pa Pasian, ko i nuntakna ko bangmah hih thei lo Topa. Nangma puahphat loin ko hoih thei lo ka hih manin tuni nangma puahphatna deihin na mai-ah hong ding ka hi uh hi. Kha Siangtho in mimal kim khempeuh hong lawnsak inla, tuni hong lawnsak inla, ka lungtang mahmah hong lawng inla, ka bil vuah Topa nangman hong hopih inla, puahphatna tu nai khat sungin Topa ngah in, puahphatna a ngahsa in hong ciah kiksak in cin kong ki-ap uh hi. Jesu Khrist min tawh ki-ap ung, van a om kote biak Pa Pasian aw. Amen. En a, hih kimah bangteng om hiam, ken mu thei lo hial a, mu lo deuh in, PowerPoint hong zang kei vet ning in ci ni maw. Mu lo mawk ka hih ciang hial a, mu lo in, et bualbual kul in cin. Kei hih pan hong en ziau ning in, kei i PowerPoint tawh bel kiging mah ing in, ahi zongin, laklawh pian mu lo mawk ka hih manin, hih ken hong zang vet ning in. Marku a lian 2 a neu 21 ah. Marku a lian 2 a neu 21 ah, kuamah in puantung silh lui phop nadingin a ton nai lo puan bek a thak zang ngei lo hi. Zang zenzen hileh a puan lui kek dinga a vanggol zawsop ding hi ci hi. Okay, okay. Ai le, lungdam ei. Kuamah in puantung silh lui phop nadingin a ton nai lo puan thak tawh kiphop ngei lo hi. Tuni in nakpi tak lungdam huai hi. Hih lai-ah i taten puan phop a cih thei lo zen hi ve aw. Hih lai-ah om nu le paten puan phopsa tawh a khang hi ung. Puan phopsa tawh a khang hi ung. Lawngpente bang a tawng kek takte kiphop in, phop, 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 phop in a sawtnate tu lai-a i lawm mi vomte tendan bang hong suak mai ta in, a original bei ta, a color pen mix up hi ta ei ve. A original a eng bang ahih leh a kang a vom a vek a neih bangbang tawh kiphop hi. Tua ahih manin hih lai-ah puan phop tawh na gen a, ai na, puan lui pen a thak tawh kiphop lo hi. A zenzen in a lui pen a thak tawh phop zenzen hi lehang a lui kek semsem lel ding hi. A thak zong kimanna om tuan lo ding hi ci hi. Mate a lian 9 a neu Mate a lian 9 a neu 17 ah bang gen hiam cih leh, kuamah in savun um sungah lenggahzu thak thun lo hi. Kithun leh savun um puak kham ding a, lenggahzu bua in savun um zong a siasuak ding hi, ci hi. Savun um hihte pen tanglai in a kizat lai-in hihte ah galan thum mang ta thei in kibawl hi a gol pente. En hihte lenggahzu a koihna uh hi a, hih a lui sungah lenggahzu a thak kithun ngei lo hi. A thak thun zenzen hi leh a lui ahih manin puak kham ding a, aina a lenggahzu zong bawlel dingin kimanna om lo ding hi ci hi. Tua ahih manin hih lai-ah Topa Jesuh in bang a gen nuam hiam? Lenggahzu a thak a kithun theih nadingin a um mahmah a thak a suah ding a kul ahi hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia in. Amen. Lenggahzu a thak a kithun nadingin a um ngiat a thak ahi ding ahi. A ta leh lenggahzu i cih bang hi mawk hiam? Nungzui Johan in ah thu hong gen takteh bang thu hong gen hiam cih leh, the time is fulfilled. Hun kicing ta hi, a hun cing ta hi ci. Tua leh a hun a cing hih lai-ah bang hun cing ta hi mawk hiam a gen nop? The kingdom of God is at hand. Pasian i vantung gam pen eite khut sungah hong tung ta hi. Eite khut sungah hong tung ta hi. Tua ahih manin kisik kik un la, believe in the gospel. Gospel thu, Topa hotkhiatna gospel thak sang un, um un ci hi. Tua ahih manin Johan in a gen thu pen bang, tu-in gospel hong tung ta ahih manin tua gospel a thak, lenggahzu a thak hong tung ta ding ahih manin kisik in gospel a thak sang un ci-in a gen ahi hi. En, tua tawh kisai in hih lai-ah Johan in a hun hong tung ta hi ci. Mary in ah a tapa kiangah, hei, Jesu aw, hih mopawi ah a lenggahzu bei ve aw. A lenggahzu bei ve aw. Tua leh Topa in, kei ka hun tung nai lo pi ci. Ahi hang Johan in a hun hong tung ta hi ci. Tua khit takteh Mary in zong thei ahih ciangin ama sawl bangbangin gamta un hi mawk ahi ve. Sawl, ai le, a nun sawl hi ta mawk ahih ciang Topa Jesu in bang ci, a nungzui nasemte kiang, hih thambelpi sungah tui sung un ci. Tuate amau zong tui tawi in thambel sungah tui hong sung in, dim ta. Hia sung leuleu dim ta. Hia sung leuleu dim ta. Tua tak ciangin Topa Jesu in thu pia leuleu, suak un ci. A dena tui sungin tun suak in, a bang huna lenggahzu piang hiam thei lo. A thuk khiat uh teh lenggahzu hi mawk ahi ve. In tua tak ciangin a lenggahzu, a zin ukpa in ah, a zin neipa, mo neipa kiangah, hei, lenggahzu a masate sangin a nunung pen khum zaw hi ci hi. Johan in a gengen pen tua ahi ve. A masa sangin a nununga hong pai lenggahzu pen khum zaw hi. A masa sangin a nununga hong pai lenggahzu Topa a pen khum zaw hi. Tua ahih manin hih lai-ah lenggahzu i cih in bang a gen nuam hiam? Marku a lian 1 a neu 15 ah, a hun hoih hong tung ta a, a hun hoih hong tung ta a, 21 ah, a hun hong cing ta hi. Aina, the time is fulfilled. A hun hong cing ta hi. Tua bang a gen hiam? Gupkhiat nadinga Pasian tuuno limcing khempeuh, kum 4000 sungah kizang kha khempeuh a veka khek nading hun hong tung ta ahi hi. Gospel kikhek hi ta. A gospel thu kibang a hiang, a sepdan, a hilhdan, a veka kikhek ding hi ta hi. Pasian in a dan khempeuh hong khek ta, nidangin Topa hong pai nadingin ah kum 4000 sung gan kigo ngekngek, tua khempeuh beisat dingin a taktak ahi Jesu hong si ding, gospel taktak hong si ding ahih manin tua hun hong tung ta hi a ci ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in a gen takte bang a gen hiam? Tu-in ah lenggahzu a thak ahi keimah kong pai ta hi. Ahi zongin no hia lenggahzu um a lui na batbat uh leh ka gospel note sungah kithun thei lo ding a ci ahi hi. Tua ahih manin tuni-in na ngaihsut lui khempeuh phiat a, hoih na sak khempeuh, na pumpi deihna khempeuh phiat a, Jesu adingin nang le nang na ki-awnsak kei a, nang adingin ah, Jesu adingin ah lenggah um thak na suah mateng na sungah Kha Siangtho teng thei lo ding hi. Nang ngiat lenggah um, lenggahzu kikoih nadingin ah um thak, mi thak na suah loin na lungsim sungah lenggahzu a thak hi Jesu gospel nungta thei lo ding ahi. Tua ahih manin i thulu in hong bawlpha in Topa, hong bawlpha kik in Topa ahi hi. Tua leh hia hun lai in ah Topa, hia hun lai in ah tua lenggahzu tui a thak Topa hong puak pen Jew mite le mi tampi takte in na sang thei lo uh hi. Tua lenggahzu a thak ahi gospel thak pen, thuciamna a thak tawh hong kibawl gospel pen mi tampi takte in a san lohna bang hang hiam? Tuni tak thu thum en ding hi hang. A san theih lohna uh, lenggahzu a um thak suak thei lo a hang pen bang teng hi mawk hiam? Tuate in i pawlpi sung pen tuni dongin tua a thak suak thei lo, lenggahzu a thak a kithun thei lo a um teng, mate, a khengsak teng pen bang teng hiam? Thu thum tuni-in kong gen ding hi. In tuate in tuni dongin i pawlpi sung, Christian sung buaisak lai hi. Tua pen bang hiam cih leh nambat khatna, Paisan pawi ahi hi. Paisan pawi. Tuni dingin a Jew mite in a 99% in Paisan pawi zang lai hi ci hi. In 82% te in ci, a kikham an pawi sungin ne lo hi. Paisan pawi sungin a an, kaikuang khawng, voksa khawng ne lo. 79 te in kosher an bek ne hi ci. Kosher an cihte siampite thupha piaksa an bek ne uh hi ci. 44 te in an siangtho mate, tetalot bek lo dia maw, in tuate bek ne uh hi ci. In Paisan pawi pen a thupisak mahmah uh ahi ve. Thupisak mahmah uh. In tuni dong a zangin tua pen amaute lungtang sungah khengcip ahih cianga, khengcip ahih cianga amau sungah a kithun ding ahi gospel thak, lenggahzu a thak a kithun theih nang a um kipuah ngiat lo. A tangtawng pek vua, pang tangtawng pek pana a neih toto, a neih toto ahi ngeinate, tuaten ukcip ta. Egypt gam pana hong paikhiatna, a suahtakna uh pen Jesu sisan hi cih pen man thei loin amau ngeina bek tawh hong nungta uh in, a ngeina lui bek uh tawh nuamsa in, a ngeina lui bek mah uh tawh masuan hong kalsuan ahih manin gospel thak amaute a dingin ah a khiatna hong om lo, kithun thei lo hi. En thu nihna ah bang hiam cih leh, thu nihna ah sihna thu hi. Sihna thu hi. Tuni dongin ah pawlpi a tul bangin a om hangin, sihna tawh upna a tuam vilvel a neite pen Adventist te bek i hi hi. A dang khempeuh Buddha bata ahi zongin, Muslim ahi zongin, Jewish mite ahi zongin, upna a vekin kibang uh a, bang hang, bang hiam cih leh misi a si khat a om tak ciangin a sung panin ah kha khat pusuak hi, a nungta lai kha khat om hi cih a um pen Seven Day lo Christian a kici dangte khempeuh le dawi bia khempeuhte up hi a. Ahi zongin upna a tuam vilvel a nei phadiak ei Adventist te hi. Sih khit ciangin a nungta lai kha cih bang a um lo Lai Siangtho hilhna a sang vilvelte hi. Ahi zongin hih lai-ah bang upna hiam cih leh misi luang limbawl mahmahna in ci, misi khinsate i zahtakna hi ci, Jewish te upna hi. Hih lai-ah tua ahih manin misi khat hong sih tak uh ciangin nak bawl mahmah uh ahi ve. En misite a kivui ciangin puankang thuap sagih tawh tun uh a ci, Pasian mai-ah a zawng a hau kikimna ip nei lo puan khat silhsakin tua pen bang a sihte neihsa bangmah keng lo hi cihna hi ci. En Jewish mite a sih takte puankang tawh thuap sagih thuap seu hi ci. Aina tua pen bang Paul uh i sia ahi Gamaliel ngiatin a hilh hi ci mawk ahi ve hih pen. En a zawng a hau kideidanna om lo din misi luang pen puankang thuap sagih tawh tun ding hi ci. Maw, Lazarus te zong tua zong kitun kha thei mai tak hi maw. Thuap sagih tawh kitun ding hi ci. Bangteng um lai em Jewish mite upna en lai ni ei. Misite pen Holy Land a vui nuam uh hi ci. Leitang siangtho hankuang sungah koih uh hi. Messiah hong pai ciang thawhkikna, minsapna a ngah nading ci upna hi ci. Jewish te upna hi zen ahi ve tua pen. In Holy Land ah Jerusalem a pai zawh kei leh zong Jerusalem va pai in a leitang Zogam pana va pai ngiat a, a leitang hong ciahpih pen Sia Pau Khai ka zak ngei om ahih takteh Sia Pau Khai dan ci ni. Va pai in Holy Land ah Jerusalem ah Holy Land ah leitang ngiat ciahpih in ah, hih lai-ah misi a om takteh misi luang, misi hankuang sungah Holy Land koih uh. Tua pen bang upna, Jesu Khrist hong pai a thawhkik takteh sapna ngah ding ci upna hi ci mawk ahi ve. Ok, tampi om lai. Misite in ah ni sagih sung khuai mei kivak in ah tui a dim kuang khat le dial a keu khat a gei-ah kikoih. Tua bang upna hiam cih leh in misi luang, misi, death angel maw in a thatpa i a tem le a tem tui tawh sawp dingin a sawm khit teh a tem a keusak nadingin ah koih uh a ci. Misite kha mahmah tua tui sungah kisil le siangtho dingin ah Paradise ah Abraham angah zuan ding ci upna hi ci. Jewish mite in tuni dong um tua um lai uh hi. Tua um lai uh hi. Khat en lai ni. Ai. En hih misite upna i cih pen tuni dongin ah tua in i sih khit cianga kha om lai cih khat deihtak um i hih manin, den a Jewish mite in Passover tawh deihtaka buai uh in a tuni dong zangin Jesu sang lo. Christian mi tampi takte in hih sihna thu tel lo ahih manin gospel taktak tel thei lo uh a. Aina, tel thei lo ahih manin gupna bang pen gupna na ngah khit nak le manta ready. Leitungah na nasep khempeuh pen na pumpi bekin thuak ding, na kha pek mah gupna tan nawn lo ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin hih sihna a um mite sungah Jesu i lenggahzu a sit kithun thei lo hi. Lenggahzu a sit kithun thei lo hi. A upna uh man thei lo hi. Ton thei lo hi. A upna sandan uh Lai Siangtho tawh kituak thei lo hi. En tuni dong dawimangpa nong zat ahi hi. Khat om lai e, tun a thumna, thu thum i gen hi ven maw. Tua lenggahzu um a thak a hih theih lohna a khengsak thu thum. En Sabbath hi leuleu. Jewish mite a ding a diak a buaisak pen a Jesu in a Passover tawh buai ta. Ok. In Khristian hi a kici mi tampi takte leuleu in sihna tawh kisai dualism ahi, pumpi le kha vai-ah tel thei lo ahih manin Jesu i gospel mahmah zong tel zo lo. Gospel man mahmah zong sang thei lo, a paidan zong tel thei lo. Ahi hang tun pawlpi man hing a kici mi tampi takte le a mi tampi takte in i ngeina lui i suah zawh loh khenkhat bang hi leuleu hiam cih leh Sabbath hi leuleu hi. Sabbath pen Jewish mite in bangin tanglua kisa a tua ni-a meivak lo uh hi. Maw, Sabbath tanglua kisa, bang hang hiam cih leh meivak lo. Elek tangtawng peka mei cih lo ding, an huan lo ding hi mawk ai cia, tuni dongah bang hi uh, electric vak lo. Tua leh amau bang hi, electric vak lo ahih leh amau bang hi. Sa, Friday ni tak cianga phayawngdai nih vak uh in tua pen Sabbath ni khempeuh a khom dinga kivak in tua bek vak uh hi. Electric na leng vak lo hi. Tangsak lo hi. 22% ten Sabbath ni in mawtaw tuang lo uh hi. Jewish mite Sabbath a tan dan uh. Mate, nak tan lua, thupi sa lua, nak thupi lua. Tua hi cianga Sabbath ni peuhmah pen bang, mawtaw tuang lo ding. 22% in Sabbath tang lo uh hi ci. Sabbath ni in ah mawtaw tuang lo uh hi ci. Sabbath ni a cidamsaknate pen Sabbath thukham sanga na dang thupisak zaw ahih manin Sabbath palsat hi, hi mawk ai ve. Tua hi teh Topa Jesu tawh a na kisel ngiatngiatna uh tua ai ve. Ama upna zungpi ah bang, Sabbath ni a cina damsakna zong Sabbath thukham palsat hi, palsat hi. A Sabbath thukham sang a dang thupisak zaw hi. Tua ahih manin Sabbath palsatna hi. In Nipi ni a cina damsakna khawng zong na deih lo. Hih natna pen, hih yoga pen tuni dongin ah leitung in tuam ci hi. Tua ahih manin Sabbath tawh kisai en lai ni. Piansakna phawkna in Sabbath ni in ngasa ne uh hi. Zingciang ei bang ngasa hong kipia le hoih ve maw? Kei bang ngasa sang tuni a peuh limsa zaw mai ning e, thei khang maw? In Jewish mi tampi takte in ah Pasian pen a nungta ahih manin ah Sabbath ni a ngasa sa ne uh hi ci. Amau i Sabbath phawk dan a tuam tek mah le. In hih lai-ah nambat ngana a tawp nadingin a cil penpen ka koih bang, Sabbath tanna in hotkhiatna ngah nading lampi zuihna hi. Tua ahih manin Sabbath na tan leh gupna ngah ding, na tan kei leh gupna ngah lo ding. Tua upna pen tuni dongin Zomi Seventh Day Adventist sungah om lai hi. Nungta lai hi. Ei phut hi lo hi. Topa Jesu hun lai pek pana kiphuanto upna hi. Tuni dongin dawimangpa in tua nak let mahmah a, Sabbath tang Seventh Day Adventist te sungah Sabbath tanna in gupna hi cih upna tuni nong guan lai hi. Hih thu thumte na tel mahmah kei leh na sungah lenggahzu a thak kithun thei lo ding hi. Bang hang hiam? Tua khempeuh lenggahzu a lui hi ta hi. Lenggahzu a lui hi ta a, lenggahzu um a lui ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in lenggahzu a thak le lenggahzu um a thak a pia dingin hong pai ahi hi. En lai ni maw? Marku a lian 7, a neu 7 pan 8 ah, mihing bawltuam thukhamte Pasian thukham zahin mite tungah hilh uh ahih manin, kei hong biak hangun kimanna om lo hi. Note in Pasian thukham nawlkhinin mihingte thuhilhna na zui zawsop uh hi, ci ngeungiat hi. Tuni-in ah i khanglui upna tampi tak i paihkhiat ding kisam kha ding hi. En amaute in hia hun lai pekin mihingte hilhtawm thukham tawh, Pasian thukhamte nawlkhin in, mihingte hilhtawm teng liansak in, gospel ahi lenggah zu na nial uh hi. Tuni in ei Adventist-te in bawlphatna i ngah theih nadingin i nusiat ding ahi ngeina upna bangzah i nei lai hiam? Jesu lo i liatsak zawk bang i nei kha hiam? Jesu lo thupi i sak zawk bang om kha hiam? Jesu sangin i Sabbath i liansak zaw kha hiam? Jesu upna sangin na gamtatna na sang koih zaw kha hiam? Jesu lo gospel thak om lo a, Jesu lo lenggah tui thak om lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci? Puan lui ahi Pharisee-te le thukham hilhte thuhilhnate, te le gospel ahi John le Topa Jesu i thuhilhna, mate, a puan thakte tawh tuni in a kituam ding Topa in hong sawl ahi hi. Tua bek tham lo in ah, Topa in lenggah zu thak ahi Topa Jesu gospel pen lenggah zu um lui ahi Pharisee-te, Judaism-te um sungah kithun thei lo ahihna Topa in a gen ahi hi. Mate lian 9 neu 14 pan en suk leng, lenggah zu um thak sung bekah lenggah zu thak kithun thei ding hi. Tua ahih manin tuni in i upna mahmah zong Jesu sungah khatvei bawlphatna a ngah dingin ki-ap ding hang a, tua Jesu ahi gospel thak na san theih tak ciangin na sungah Topa gospel hong nungta pan ding ahi hi. Pasian hotkhiatna gospel i sungah hong lut theih nadingin a thak bawlphatna kisam hi. Mi thak suak loin Pasian gospel thu le Kha Siangtho i sungah nungta zo lo ding hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci? Nicodemus kiangah, "You must be born again." Na suah kik kul ding hi. Na suah kik kul ding hi. Bawlphatna i cih pen tua hi. In Nicodemus in bang na dena i gen teng Passover te ahi zongin, sihna thute ahi zongin, i Sabbath thute pen aman dena dan mah in Judaism mah in deihtak na pom khin ahih manin Topa Jesu kiangah hong pai takteh, "Topa, tawntung nuntakna ka ngah nading bang hih ding ka hiam?" Ama hih zawh, sep zawhna tawh tawntung nuntakna tun sawm limlim ahih tak ciangah Jesu in bang ci? "You must be born again." Ei lawm, na ngaihsutna man kei, a lui bek tawh om lai ci, na pianthak kul ding hi ci hi. Na pianthak kul ding hi ci hi. Tua ahih manin tuni in khatvei na nun na lui na sih photphot kul hi. Tuni sigal dingah hong pai khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Si bangzah vui ding hiam thei lo. I nuntakna lui khempeuh, i upna lui khempeuh, i lui a, i vui a, i vokcip phot a kul ahi hi. Tua loin Jesu gupna i sungah nungta lo ding hi. Tua ahih leh living to die or dying to live. Tuni in i khalam nuntakna ki-en kik dih ni. I sih phot kul a, i khang, i pian lui khempeuh i sihsak phot kul a, tua loin a thak ngah thei lo ding hi leh tuni in i nuntakna tu laitak kingaihsun ni. A si dingah a nungta na hiam? Ahih kei leh a nungta dingah a si na hiam? A dawng thei kimtek din Topan thupha hong pia ta hiam? Tuni ka nuntakna bang tawh nungta ka hiam? A nungta dingin a si tek din Topan thupha hong pia ta hen. Sivui dinga pai hi dihdih lai zang hi ve ei. In Topan bel thupi sa mahmah. Lai Siangtho in bang ci? Nopna, gualnopna i pai sangin sihgalna hoih zaw hi ci ahih manin sihgalna hong pai khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Sigal hi. Tua dinga, a si dinga kihanthawn hi. I sihna ding pen bang? I nuntakna lui khempeuh i sih kul ding hi. Hih ah mi khat in a thunget pen thupi ka sak, bang thu gen hiam? Topa, na mai-ah ka lungsim khempeuh kong hong hi. Ka lungsim sungah na kha, a khaici hong tuh inla, hong posak inla, cultivate, aina, hong suan inla, tui hong buak inla, dah khempeuh khangsak inla, a gah hong gahsak in, ci-in thu ngen hi. Tuni-in i lungsim khempeuh Topa kiangah a hon thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua hi leh bek Topa in i lungtang sungah khaici hong guan thei ding hi. En, salan, i thulu lut panpan hang i guai. I thulu lut panpan hang. Late 51 a neu 10 ah, ka lungsim sungah lungsim thak, lungsim siangtho hong bawl phatsak in, ci hi. Tuni tua thu a ngen kim tek ding hi in hong lamen ing. Na lungsim sungah lungsim thak na deih a, Topa kiangah na nget ngeingei leh Topa in hong pia ding hi. In lungsim thak i neih tak ciangin bang hong ci ding? Tua lungsim thak i neih tak ciangin i lungsim sungah Topa in thakhat thu in a gah hong guan pah lo ding hi. A paksa in Topa in khaici hong tuh lo ding hi. A khaici ahi Topa i kammal i lungtang sungah hong tuh photphot ding a, tuni-in tua lungtang sungah khaici a kituh pen tuni-in po pah lo ding hi, zing ciang po khol lo kha ding hi. Tu zawh kha khat kha nih khawng ciang po le zong po kha thei ding hi. Ahi hang a po hak luat leh si kik thei ding hi a khaici. Tua ahih manin a sunga Topa in khaici hong piak pen lim sunga i et bangin damtak kal khat khit kal khat, sen khat khit sen khat Topa in hong khangto sotosak ding ahi hi. Tua ahih manin Paul in bang na gen, tua Pasian i hong tuh khaici a po theih nadingin, I die daily, nisialin ka si hi, ci hi. Nisialin si hi. Tua ahih manin i sungah bang om, i sungah bang om, i sungah bang om? A sisi khat om ding a, a nungtata a popo khat a om ding ahi hi. I nuntakna kikhel i cih pen tua hi. Topa in hong bawl phat tak ciangah a vekpa tuni piangthak ken gupkhiatna ngah ing en ah, zing ciangah gatam ka duh pen, tuni gospel sang ka ciah zing ciangah gatam duh nawn lo cih pah bangah Topa in hong khel pah zaizai hi tuan khol lo hi. A ni ni in Lai Siangtho tawh kal khat khit kal khat hong damtak damtakin Topa in ei zawhna tawh kizui in Topa in hong kalsuanpih hi. Tuni-in Jesu Khrist sungah piangthak ing na cih hang, zasan duh dawn lo khawngin Topa in hong puahpha lo ding hi. Tuni piangthak in zing ciang zasan duh nawn lo cih khawng om thei lo e. Aina, in piangthak phalua kisa, Topa zong na up mahmah. Ahi hangah nidang a pianthak ma a zasan duhte pen duh lailai lel ding ahi ve. Duh lailai lel ding hi. Ahi zongin tua dan a i gente nai lo, a dang a sia teng pen nisialin khat khit khat si, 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 bei, bei, bei ding a, a thak ahi Pasian khaici pen nisimin hong khangkhang ding a, na lungtang sungah nih kisai den ding hi. A hoih le a pha a si, mate, a hoih le a pha le a sia le a pha hong kidodo, kidodo ding a, na nuntakna a hoih na zawhsak denna pen a hoih zo toto ding cina a sia a sisi ding ahi. Na pumpi ci le sa deihna pen kiamkiam ding a, Topa deih ahi Kha Siangtho deihna pen na lungsim sung pan ah a khang den ding ahi hi. Tua pen Paul in nisimin ah ka si hi ci hi. Peter masa a lian 2 a neu 24 ah bang ci hiam cih leh, eite pen Topa tawh a sikhawm dingte hi hi. That we might die to sin and live for righteousness. Jesu tawh a kibangin ah Calvary mual tungah tua khempeuh kalhlum ding, kilhlum ding hi ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin hih lai-ah bangci khat lai khat en lai ni. Roma lian 6 a neu 6 pan 8 ah, mawhna khut nuai-ah i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim i neih teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitakin i sihsak khawm ahihna thu i thei hi. Khrist tawh i sih khawm leh amah zong tawh i hing khawm ding hi. Tua bangmahin note zong Jesu Khrist tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta in na kingaihsut ding uh ahi hi, ci hi. Tua ahih manin tuni in ah Jesu tawh si khawmin i pumpi khempeuh Jesu tawh vui khawm ding hang a, Jesu tawh a thak nuntakna ah a kalsuan ding. Tua lunggulh i hih manin i thului in hong bawlpha kik in ahi hi. I nuntakna ah Jesu tawh khatvei a nungta dingin ki-ap ding hi hang. Jeremiah lian 36 a neu 27, 26, 27, 3, 1-te ah bangci gen hiam cih leh, lungtang thak le lungsim thak kong guan ding a, note ah keima lungsim kong guan ding a, gamtat hoih lo na sa le mawhnate na phawk kik nading uh, na nial theih nading uh, nomau mahmah na kimuhdah theih nading uh lungsim kong guan ding hi, ci hi. Amen. Tua pen ei le ei kivuina ahi hi. Nang le nang na gamtatna sa khempeuh ki-en a, nang le nang na kimuhdah theih nai kei leh nang a si nai lo hi teh. Na gamtatna sate a hoih lo khempeuh en kik a, deih nawn lo a, kihna lungsim nei a, na lui, na gamtat lui zana lungsimte nang le nang hi na kisak laiteng a si nai lo na hi hi. A si nai lo na hi. Jesu tawh a vui khawm nai lo na hi. Nang mahmah na kimuhdah a, nang mahmah na gamtat sana khempeuh deih lo a, puahnopna lungsim nei a, nang mahmah na kimuhdah tak ciangin tua pen Jesu sungah sihna hi pan a, Jesu tawh a thokik dingah a kipan na hi. Tua ahih manin Jesu ngiat in ah bangci, Pasian ngiat in eite tungah ei le ei kimuhdahna lungsim hong guan ding ahi hi. Khristian nuntakna sungah sihna le nuntakna nisim om den ding ahi hi. Nuntakna thak a khan nadingin ah sihna zong a pian den kul ahi hi. Tua ahih manin Lai Siangtho i sim tak ciangin Lai Siangtho sungah nawi hi hoih kei si e, ci-in ah kipuahnopna lungsim hong nei in tua pen vui zel, a thak la zel, a vui paikhia, a lui teng paikhia zel, a thak la zel, a lui paikhia zel, a thak la zel in a thak tawh nungta, nungta dingin Topa in hong deih. I nisim nuntakna ah a lui le a thak a kikhek den ding ahi hi. Tua leh bangci bangin mawhnopna lungsim that thei ding hiam? Hong sau vei lo lo ding hi. Maw, i thugen zawh minute 20 bek gen pan hang. Ka khial khan a, minute 20 bek hi pan hi maw. Nai 9, tua, a man mah, na in leu cin nai 9 le minute 20 sa de ven. Mate, minute 20 bek a gen hi pan hi aw, sau nai lo ahi. En, zom lai ne, tua leh i mawhna teng koi ci dan a sisasak ding? Bangci bangin mawhnopna lungsim i sung pan paikhia thei ding? Bangci bangin ah Topa dinga nuntak nopna lungsim ngah thei ding hiam? Jeremiah, Topa in sam in ah, "He Jeremiah, hong pai sin aw." Topa bang hih ding? Va pai inla belsekpa kiang va pai o. Va en in ci. Tua leh Jeremiah zong paisuk. Tununga i Sabbath school lesson a a gen dan manga paitohna paisuk a cih dan a mate Lai Siangtho ah. In Jeremiah zong paisuk hi ci ve. In va paisuk in tua belsekpa a va et leh, belsekpa in bel seksek in cia lom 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 in a deih bang lo in, tua ciangah a bel a deih bang lo a cia a tung man khempeuh a vekah mekzan cip vet hi ci. Mekzan cip vekin tuate a thak panpan kikin bel khat bawl kika bel hoih mahmah suah hi ci. Tua va ensak hi. Pasian zong sese mahmah mate. Jeremiah in tua mu lian ahi ve. Tunin i nuntakna lui khempeuh Topa mekcipsak ding hanga, Topa in a thak pan hong panin tua hileh bel hoih ngah pan ding hi hang. Amen. I nuntakna lui khempeuh Topa mekzan cipsak ding hi hang. A ut le sat kham hen, a ut le vui hen, a deih bangin bawl hen, Topa khut sungah a ap dingin Topa min tawh kong cial hi. Na nuntakna le khempeuh Topa ka hauhna khempeuh, ka liatna khempeuh, na khempeuh le ka siatna khempeuh tuni a kipan Topa nang tang mai o. Na deih bangin zang inla, na ut le satzan inla, na ut le pai inla, ahi zongin kei mahmah beel thakin hong sek in a ci tek din Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi i pianthakna hi ci. A lui khempeuh paikhia ding hanga, tua beel sekpa in tua beel a sek a, a hoih lo pen a veka mekzang an cipin tungman bawl kikin beel thak a lam bangin Topa sungah kilamna thak ngah ding hi hang. Tua beel sekpa in hoih kei si e cin a sia puahpuah lo hi. Beel sekpa in beel sia puah lo hi. A lui khempeuh phiatin a thak a phuanpa ahi hi. Jesu zong tua bangmah hi. Na nun lui teng hong puah dingin ah, a hoih lo teng pen hong hoihsaksak ding lo. A lui khempeuh a vekin hong satzansak dinga, a lui khempeuh a vekin hong paihsak dinga, nang sungah suang lungtang a lakkhiat khit tak ciangin beel thak ahi satak lungtang hong guang ding hi. Tua loin pianthakna om thei lo a, tua loin ah kha lamah nuntakna om thei lo hi. Tua ahih manin ah thu nihna ah, i mawhna lungsim i muhdah theih nadingin ah, i mawhna lungsim i paih theih nadingin thu nihna ah Pasian hong piak lungsim thak i nuntaksak ding kisam hi. Tua ahih manin Topa in note tung sungah lungtang thak kong guan dinga, hong guat theih nading tua a nuntak nadingin Topa kiangah i ki-ap, nisima ki-ap a kul ahi hi. Jeremiah 32 a neu 40 ah bang ci, kei kiang panin kiheikhiat nawn loh nadingin, kei kiang panin na pai nawn loh nadingin, na vahkhiat nawn loh nadingin, kei na pasal ahi nong taisan nawn loh nadingin, nang sungah keimah zahtak theihna lungsim kong guan ding hi ci hi. Tunin Topa zahtak theihna lungsim a deih khempeuh in Topa kiangah thu ngenin, Topa, nangmah it theihna le zahtakna Topa kei hong pia in cin thu ngenin, Kha Siangtho in tunin nangma lungtang sungah a thak hong guan dinga, na pusuah tak ciangin Topa a zahtaksa in ciah ding hi teh. Topa deih tua hi. Na lungtang khempeuh a veka khel ding hi mawk ai ve. Na lungtang suang lungtang lakhia dingin Topa a zahtak thei lungtang khat hong guang ding. Tua pen Topa deih hi. Na mel hong khel lo ding hi. Na pianthak hangin tunia mel sia veivaipi khat zingtak dan na pianthak hang na mel hong hoih tuan lo ding hi. Ahi hang Topa in na maitang en lo a, na lungtang en ahih manin, na lungtang a thak Topa in a muh teh, nu e, ka tanu ka tapa a mel hoih mah si hong ci ding hi. Khatvei nupa khat in, nupa thak khat in tanu khat hong nei uh hi. A tanu hong neih uh takteh naungek pen hoih zong hoih lo, a ci a hoih le hoih mel zong kitel lo ahi hanga, tua nupa takte in a tanu hong et takteh hoih sa lo mahmah in a nupa uh a kikumkum in a, nu vai mate, i tanu hoih mah si e cin lungkim mahmah uh hi ci. Tua le ni khat ni takteh nau en dinga hong pai uh in a, a nau ente numei no nih kiho khuankhuan in, a tanu hoih kei teh ei ci. A tanu hoih lo sa luai cia, tua le a nu a ciah khit tak cianga a nupa uh a ki en en in, dena ten i tanu hoih lo ci koi teng ai tam hoih lo cia a velvel uh le a hoih lohna mahmah mu zo lo hi ci ai. Tua bangmah in na mel hoih se ta kei leh na lungsim a hoihna le Topan hoih hong sa hi. Amen. Tua thupi hi. Tua le zi hoih sanga zi lungsim hoih a deih zaw teng khut lam dih ni guai. Zi mel hoih sang zi lungsim hoih a deih zaw. A nin deih ta ve ni, i deih zaw kong dong hi veng. A haksatna, zi mel hoihte pen a lungsim hoih ding haksa hi ve aw. Mel hoih pian ei ci leng kiphasak hamtang se. Kizem zo pian ei, na vak siuhseuh pian ei, a lawmte pau leng a sumbuk mai hoih pian ei ci leng a thadah peuh. Thadah le uisan thuah lai, hangsan lai. Pawlkhat khatte a mel zong hoih lo phun hat ta lai lai. Phun phun hang hang ciak ciak mawk om thei e. Ahi hang pawlkhatte a lungsim hoih lo, a lungsim hoih lo dinga a heh bakbak ding bang ta leng hopih leng kam bang khum dakdak heh thei mahmah lo khawng om leuleu hi. Tua hi cianga tuni state tung pan kong et takteh, tangval lai hi leng kui lianga kong ngaih ding tawm mahmah ta uh teh. Ahi zongin Topa hoihna in hong tuam ahih manin na vek unah na mel uh hei. I lungsim zong a hoih leh i mai pen nuih mai hi ve aw. A hoih lo hang nuih mai a ve. Nuih mai a mudah khempeuh khut lam sin vua. Nuih mai mudah khat zong a om loh pi a. I lungsim hoih limlim le i mai puak pen hong nuih mai limlim hi ve aw. A hoih mahmah hang mi kiphatsakte pen kiphatsak mel ngiat ahi ve. Mate. No na tua ci uh tam, kei bang mi ka muhte ka muh lima ka muh dah a om hi ve aw. Kiho nai lo, a mi zong thei nai lo, kuate hiam thei lo. Ka muh lima a dan pen ka dan hi lo. Pumhuat ngiat khawng thei nei kai ve ken. Ahi zongin Topa sungah i lungsim a hoih nak leh, i lungsim a hoih nak leh a mel zong hong hoih hoih lel hi. A lungsim hong hoih phutphut nak leh i mel zong hong hoih hoih lel hi. Tua manin Topa in hong puah takteh a pua hong puah lo in a sung hong puah masa hi. A sung hong puah masa hi. Maw, a sung hong puah masa hi. Tua manin Topa hoihna lutsak ding hanga i lungsim a vekpi in hon ding hi hang. Thumna, Pasian lungsim mahmah i sungah hong kiguan hi. A piangthak mite lungsim sungah Topa in Kha Siangtho hong guan hi bek hi lo. I lungsim sungah, note sungah lungtang thak le lungsim thak kong guan dinga, na suang lungtang uh lakkhiatsakin mihing lungtang kong guan ding hi. A kammal ah, a gol a ka at, i vekpi in sim dih ni. Note sungah bang ci ei ta? Note sungah keima lungsim kong guang dinga. Amen. Tunia i ngah lungtang pen satak lungtang hi a, lai-a dawimangpa satak lungtang hi lo, mentami hoihte satak lungtang kiguan ding hi lo. Jesu neih lungtang ngiat i sungah hong kiguang ding hi. Amen. I deih takpi hi a guai. Pianthakna i cih pen tua hi ve. I lungsim a sia pen bel sekten, sik sekten a sek dana, a siapi hong puah ding hi lo. Hong lakkhiatsak ding, ama neih ngiat lungsim i sungah hong guang ding hi ve aw. Ama lungsim ngiat i sungah hong guang ding ahi hi. Tua hong guan takteh bangci ding? Note tungah kong piak ka thukhamte le ka thupiakte limtak kong zuisak ding hi. Amen. Tua hi ve aw. Tua hi ciangah piangthak ing cia seidei ah, nauzuan sagih vei a kilumletten Pasian thukham pen deih het lo mawk uh ahi ve. Khatvei ko behpawi bawlin ka behpawi bawlna uh ah mi khat in bangci, bylaw a kicih nak leh ka luak suak. Thukham a cih nak leh ka luak suak ci zezen. Hi het lo. Topan ama neih lungtang ei a tawh hong laihsak khit takteh tua lungtang thakin Pasian lungsim hi mawk ahih manin Pasian thukham khempeuh deihna lungsim hong guan hi. Tua ahih manin Late sungah bangci, Topa na thukham hoih ka sa a, ka deih a, sun tawh zan tawh ka ngaihsunsun hi ci hi. Tua dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Mawhna i thah theih nadingin mawhna muhdahna lungsim Topan hong guan hi. Maw, Ezekiel 36:31 ah, hoih lo gamtatna le mawhnate phawkin nomau mahmah kimuhdah tawmna lungsim kong guan ding hi ci hi. A tawpna, hun man ning ka cihna hi lo, hih i gen a tawpna ka cihna. Mawhna muhdah nadingin i Pasian neih itna le lungsim sungah hong kiguansak hi. Mawhna muhdah nading Pasian ama itna hong guan hi. Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Ci ngiat ahi ve. Tua mana lungtang thak a ngah mite in Pasian i piansakna, lungtang thak a kiguang kha mite in mawhna bawlbawl nuam nawn lo. Mawhna zong bawlbawl nawn lo hi. ci hi. Maw, Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai ahih manin mawhna bawl nuam nawn lo uh hi. A telsiam tek din Topan thupha hong pia ta hen. Tuni in ah hih camp pan i ciah tak ciangin mawhna in hong zol takteh mawhna a bawl nuam nawn lo lungtang Topan thupha hong pia ta hen. Mawhna ngiat muhdahna lungsim Topan thupha hong pia ta hen. Pasian it theihna zong kisam a, mawhna muhdah theihna zong kisam hi. Topa in hong guat ding pen bang, amah it dingin mawhna mudah ding lungsim Topa in hong guan nuam ahi hi. Tua ahih manin it dingte it a, muhdah dingte i muhdah theih ding kisam a, dik lua kisa mi khempeuh i it zong a man khin hi tuan lo. Mi khat thudik lua in a neih khempeuh mi pia pahpah. Kumpite in man in ah, bang dia tua ci lawmlawm a cih leh, aw, kei a ka sa ve le, no a ahih lam tun phawk pan ing e ci. Mate. Tua dan zong Topa in a deih hi tuan lo. Muhdah theih dingte a muhdah theih ding, it dingte a it theih ding Topa in hong pia ding hi. Mawhbawlna in Pasian mahmah langbawlna hi a, simmawhna le thudon lohna hi. Thukham palsatna ahi zongin mawhna bawl cih limlim pen in thukham a palsat hi loin, thukham a neipa Pasian ngiat simmawhna hi. A tel thei din Topan thupha hong hi, i tel thei dia. Mawhna bawl zuau khempak i cih ngiat pen thukham nambat bangzahna palsat, upadi palsat hi lo, Jesu ngiat nialna ahi hi. Jesu ngiat nialna hi. Tua ahih manin mawhna thukham sawmna na palsat tak ciangin nambat khatna kei lo ngal pasian dang bia ken a cih a palsatna hi hi. That kei in ci-a na thah tak ciangin kei lo ngal pasian dang bia ken a cih a ciampelna hi a, pasian dang a neina hi. Tua ahih manin hih lai-ah nangma tung mahmah ka khial hi ci hi. Salan 51 a neu 4na ah David in a gen takteh bang ci? Topa aw, amah Bathsheba tawh hong mawh takteh, Topa aw, na thukham palsat kha ing ei. Hi lo ahi ve. Ama lungsim sungah, David i lungsim sungah, Topa aw, a thukham 10 lakah nambat tua zah palsat kha ing ei, hi lo. Bathsheba tawh a mawhna tungtangah David in bang ci? Topa, nangma tung mahmah kong khial hi, ci ngeungiat hi. Bang hang? Pasian in David pen ka lawm hi ci ngiat hi. Ka lungtang uh kibang hi ci hi. David le Pasian a lungtang kibang ahih manin Pasian deih loh khat a sep khak takteh a thukham khempeuh a khuak sung pan taikhia in, a thukham mu loin aman kua mu? Jesu mu in, Pasian mu in, Topa, na khial kha ing ei, nang tung mahmah khial ing a ci. I zite khong, i tate khong ki-it mahmah, kingai mahmah in, i zite deih loh khawng i sep khak takteh, amau theih loh kala i mitkha i zite mel khawng dawk vava hi ve aw. Nu le paten vak ken hong ci-in vak sim i ciah ding ciangah hong kitai ding lau in kongkhak a kinelnel a i dindin tak ciangah i pate mel khawng i mitkha hong dawk daudau ahi ve. Tua bangmah a David in thukham mu loin aman kua mu? Pasian mahmah mu. Topa, na mai-ah ka khial hi, ci ngeungiat hi. Tua pen Topa deih lungtang David in na nei ahi hi. Pasian aw, ka lungsim sungah lungsim siangtho hong bawl phatsak kik inla, a thak a maan ngaihsutna ka sungah hong guan in. Kei kiang panin na Kha Siangtho lakhia kei in. David thungetna hi. I nuntakna Kha Siangtho bek tawh gualzawhna, siangtho nuntakna, siangtho ngaihsutna kinei thei ahih manin ah i sungah Jesu i neih, Jesu a, Jesu lungtang ngiat i sungah hong kikoih ding, tua pen bawlphatna hi. Topa in hong puahphat tak ciangin i pua pan hong puah loin i sung pan hong puahpah a, ama lungsim ngiat hong guanin, hong guat tak ciangin mawhdah muhdahna le Pasian zahtakna lungsimte hong i nei a, Pasian it theihna i nei a, Pasian zahtak theihna i nei a, Pasian i zahtak manin a pawlpi i it a, a pawlpi i it manin i pawlpi mite i it a, Pasian nei ki-itna nei i hih manin mi in hong ko zongin hehbel hehsam thuakte ta zo hi hang. A heh thei lote mihai hi. Na heh theih kei leh zato puak ding a kisam. Heh theih lo cih pen normal hi nawn lo, mihing hi lo. Na heh theih loh zezen le bel a kisam khat om hi. A hiang Topa na it taktak le na heh mahmah hang na hehna ni tumsak lo ding hi teh. Amen. Tua ahih manin ah i tawp nadingin ah khatvei hih Pasian aw ka lungsim ka lungsungah a cih dinsa in ah i sim ding a, tua khit tak ciangin ah bangmah ka hih helh lo hangin ah ka lungsim sungah bang ngaihsun ka hiam cih leh, tuni-in Topa aw kei a thak khatvei nong puahpha ding ut ing, kei hong puahpha ing a ci khempeuh i ah ding ding hang a thu ngen khawm ding hi hang. Tua pen i manna hi ding hi. Tawpna la sa nawn lo ding. Tawpna la om nawn lo ding. Dingto ding hang a hih Lai Siangtho a kimu hi a guai. Kimu mahmah te. I vekpi in sim ding a, i sim khit tak ciangin ah na ngaihsutna om bangin Topa kiangah na ki-ap nop leh hong pai inla, hiang hong ding inla, kei tawh thu ngen khawm ding hi hang. Tua pen i zawhna i sak ding hi hang. Ai le guai, ding in ah sim khawm dih ni. Pasian aw, khatvei lai ka lungsungah lungsim siangtho hong bawl phatsak kik inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in. Kei kiang panin na Kha Siangtho lakhia kei in. Topa bawlphatna le tua na sim dan lian na lungsim sungah a om takpi le hong pai inla, ki-apna kei tawh nei ding hi hang. Tua dan lungsim lian na neih leh hong pai in, thu ngen ding, thu ngen khawm ding hi hang. Na neih nai kei leh ka thugenna khiatna om lo ahih manin ka khasiatna zong om lo hi. Pasian Kha Siangtho ngen lai ding hi hang. Pianthak nopna lungsim, Kha Siangtho, Topa deih lungsim man takpi na deih leh a mai-ah hong pai in, thungetkhopna nei ding hi hang. Na deih takpi leh hong pai in, Topa in hong pia ding hi. Topa in a mi thak tawh hong ciahsak kik ding a, a piangthaksa in Topa in hong ciahsak kik ding hi. Na lungsim sungah Kha Siangtho ngen in. Kha Siangtho in hong hei, Kha Siangtho in hong taisan nai lo hi. Kha Siangtho in hong ompih ahih manin Topa sungah ki-ap nopna lungsim a nei hi teh. Tunin Topa kiangah khatvei i lungsim khempeuh ap kik ding hang a, Topa kiangah. In hih camp panin na ciah tak ciangin na bawl ngei ahi na Sabbath palsatnate panin Topa in a tawp ding, Topa in thupha hong pia ding hi. Hih camp panin na ciah tak ciang lungsim thak nei na hih manin mi muhdahna khempeuh inn na tun ciang a bei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Mi tung na hehna khempeuh tun a bei dingin Topa in hong laihsak ding a, ki-itna hong guan ding hi. Thu ngen ni. No zong na ngen un, themvei gamdai takin i ngen ding a, tua khit tak ciangin ken kong ngen khawm ding hi. A vanglian Pa Pasian, ko mihingte, ko le ko kipuah thei lo, ko bangmah hih thei lo, tungman bek hi lel ung Topa. Nangman nong sek masak lai-in ah, kote dawimangpa hangin ah kisia ung a, ahi hangin Jesu Khrist hangin ah tungman khatvei hong lom kikin beel thak hong bawlpa Topa nangmah na hi hi. Tua ahih manin ka lungsim a lui khempeuh Topa nangman suzan cip inla, sisak inla Topa, tuni-in nangmah nong piak lungtang thak kote sungah hong nungtasak ta in. Hong ki-ap ung. Kong ki-apnate uh Topa nangman hong sang in. Zingciang na Sabbath ni ahih manin Topa, na Sabbath ni lungsim thak tawh a dawn thei dingin thupha nong piak ding deih in, Jesu Khrist min suangin kong ki-ap uh, vanam kote biakpa Pasian aw. Amen.